Amin. Ṛebbi mi k-yerna ṣṣeṭṭa. Amin. Amin. Yerna Ṛebbi atmaten-is. Amin. Ad s-iḥrez Ṛebbi axxam-is. Taɛellamt-a deg wass n lmulud ssexdamen-tt i ujmeɛ n lewɛadi, ttadden yis tawwurt tawwurt. Wid yettawin taɛellamt leḥḥun azal n 5 ikilumitren akken ad taweḍ ɣer lemqam n Jeddi Ɛebdelmelk. Mi ara taweḍ ɣer lemqam, ttmagaren-tt-id yemɣaren yellan deg ugraw s ddeɛwa lxir. Ma d tilawin d ilmeẓyen, ttqabalent taɛellamt s ccna, ccḍeḥ, tiɣratin. Ini-as a ṭṭir bu yisem mechur, ma tɛemleḍ lujur, akka zneɣ teddu s leqyas. Ar simraḍen nruḥ d amẓur, amɣar s naqrur, Ɛebdelmelk deg ṭṭayfat. Ay yetru meskin meḍrur, ɣur-s lḥeqq meɛdur, s ifra tagut fell-as. Akken tameɣra ad tɛeddi di lehna d talwit, imḍebbren n lɛerc n Ccerfa ssebdaden-d ilmeẓyen ara iḥarben ɣef lehna d talwit n zziyar. Aql-aɣ nekkni ad nessorganizi dagi, on fait de notre mieux, bac akken ad teslit akk ddeɛwa akken iwata lḥal. Jusqu'à preuve du contraire, aql-aɣ ad tettwalim lɣaci, Allah ibarek, aseggas-agi yeqwa. Y a pas d'incident, y a pas de problème. D wagi i l'objectif-nneɣ numéro 1. Ncallah, kul aseggas akka neɣ axir. Waqila dagi, yeɛni, d Jeddi Ɛebdelmelk. Alors, les organisations, la circulation. Alors, netta, kif les problèmes, parce que ttasen-d lɣaci aṭas, u yeḥres lḥal. Aheggi mačči ala aya, imi ula d tazmert n yemdanen i d-yettasen fkan-as azal, imi ssewjaden-d amejjay d ttawilat i yessexdam. Donc, ils ont fait appel à nous. Donc, je suis médecin au secteur sanitaire de Boghni, médecin chef de la maternité. Donc, ce n'est pas la première fois qu'on se déplace à Cherfa. Donc, on a eu plusieurs occasions de se revoir, notamment dans les saisons estivales, où on a procédé à des journées de circoncision. On a eu à visiter toutes les mosquées, Ben Abderrahmane et consorts. Et je n'ai jamais vu des gens s'occuper et du bien-être, de comment les gens peuvent occuper leur journée, la visite du village à penser aussi à leur santé. C'est primordial. Et là où il y a beaucoup de gens, il y a systématiquement des gens qui peuvent se blesser, des gens qui peuvent faire des malaises. Ṣelliw ɣef nnbi lmumnin. Ya lili, ya lili, li, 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 ya la, la. As lǧemla akken ma tella. As lǧemla akken ma tella, la, la, la. Ana, ya, la, la, li, ya, li, li, ya, la, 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 ha, la, li, ya. Ini-as aql-i deg udrar weḥd-i, i deg udrar weḥd-i. La kesseɣ nnuba i leḥfa. La tetteɣ aɣrum d asemmaḍ, aɣrum d asemmaḍ. Ɣef tegdurt i yettɣimi. Ayen ilhan yewwi-t Rabaḥ, yewwi-t Rabaḥ. Nekki d ameksa ṭṭeṭṭan. Ah, iruḥ dayen. Qqimeɣ deg lemḥayen. Tameɣra tenfel si lemqam ɣer tudrin, anida uqbel ad terzu yal taddart s agraw, yettili-d ccna. D amɣar, d ilemẓi, d aqcic, ttfaraṣen tagnit-a i tukksa n lxiq. Lweqt imensi, d argaz neɣ d tameṭṭut, yal wa ad yaɣ amkan-is, ama ad yečč neɣ ad yawi tiremt n lbaraka. Lferḥ yezdeɣ yal yiwen, ama d amẓur neɣ d aqeddac. Dagi anda nella tura, c'est un dortoir, xaṭer ttasen-d lɛibad ansi yebɛed lḥal. Llan wigad yegganen dagi, nxemmem i wakken lɛibad-agi ilaq ad s-nxemmem ttawil, i wakken ad gganen dagi, aql-aɣ twalam, nesɛa les matelas, nesɛa les couvertures. Taɛellamt tis snat tettaweḍ-d deg yiḍ, d ayen i yettaǧǧan tameɣra tettkemmil alamma d tafrara. Imi yeṭṭuqqut lɣaci, imḍebbren n lɛerc xemmen ula i usawaḍ ara yilin d ttawil ara yessisehlen timlilit gar twaculin d yimeddukal. Lḥaǧ Mḥemmed At Seḥnun, ay ṭṭalab di mmi-s n mmi-s ad d-iruḥ ar s agraw bac ad t-yawi s axxam. Lḥaǧ Mḥemmed At Seḥnun, ay ṭṭalab di mmi-s n mmi-s ad d-iruḥ ar dagi s agraw akken ad t-yawi s axxam. Zyara meqbula. Ad d-asen s agraw ad ẓuren, neɣ ad... La famille Qara Sliman, ay ṭṭalab deg iɛeggalen-is ad ruḥen ar tewwurt ar dadi ad sahlen zyara meqbula. La famille Qara Sliman, ay ṭṭalab deg iɛeggalen-is ad qeddmen ar tewwurt ar dadi ad sahlen zyara meqbula. Amikru-yagi yeṣleḥ pour faciliter, isem-is, la tâche i lɣaci akken ur ttɛetaben ara, ad iruḥ ar dagi, ad iḍleb iɛeggalen-is, soit ad ruḥen s agraw, neɣ ad ruḥen ad sahlen. Tikwal ad isruḥ bnadem taɣawsa, ur tt-ittaf ara, ad tt-id-awin ar dagi, ad nsiwel, ad iruḥ, ad t-nesteqsi, ad s-nini acu k-iruḥen. Ma d taɣawsa-nni, ad s-tt-nmudd, ma mačči d tinna, ad nerǧu win ara d-iruḥen. Première fois mi d-usiɣ ɣer dagi. Safi, nusa-d ad nẓur, hedren-aɣ-d akka ɣef Ccerfa, mbeɛd nusa-d ad nẓur juste amek, yeɛni, la situation dagi, amek tettili ddeɛwa. D'un côté, yeɛǧeb-aneɣ lḥal, itekkes cwiya l'angoisse, stress, en même temps, zzyara, lḥal zzyara, des fois, bnadem ad iẓur, u ncallah, kul aseggas ad d-nettas akka. Nusa-d seg Umecras, nusa-d ad nẓer seg umkan-agi. Tesma, l'ambiance cwiya, Zemreɣ lḥal ad d-bniɣ daki akked lɛebd acḥal n ssna mazal ara kun zemreɣ ad myagareɣ yid-s. Yerna amqam-agi yettwassen akk. Ur bɣan ara ad izur iruḥ, ad izur sya di Ccerfa. Aql-i usiɣ si Tqeṣray, d taxewnit n uxxam n ccix. Ay jeddi Ɛebdelmalek d jeddi. Bɣiɣ ad t-ẓureɣ s waṭas. Imi d-ufiɣ bxir atmaten-iw, bxir tamurt-iw, aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas. Mebruk fell-awen, ad yeɛfu mkul aseggas ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Ad d-yettaf bxir wa ɛla xir. Nekk d jeddi Ɛebdelmalek, aql-aɣ nẓur-d ass-a d lmulud. Aql-aɣ newwi-d akk arrac, newwi-ten s agraw, ad fken lweɛda. Amek ara txedmem aqrur-agi, a mmi? Aqrur-agi nekkni nuɣ tanumi deg wass n lmulud, nessufuɣ-d arrac ass amezwaru akk s agraw n jeddi Ɛebdelmalek ad fken lweɛda. Umbeɛd imir ad ten-nessufeɣ ɣer berra. Ur d-itteffeɣ ara uqrur mi ara t-nettṛebbi, mi yeffeɣ-d ar dagi d amezwaru. Ad d-nawi axerfay, ad d-nawi irkelli, ad nefk lweɛda, ad nɛelleq taqendyar i tɛellamt. Ad yeɛfu kul aseggas ad ɣ-d-taf bxir wa ɛla xir. Syagi seg Waḍiyen n Ccerfa, Aqjar. Yeɛjeb-akent lḥal? Yeɛjeb-aneɣ lḥal, Allah ibarek. Ad yeɛmer umur-nwen, ad yeɛfu iqabel. Ad ken-yeɛfu. Ad neḥḍer ɣef lferḥ n warrac-agi i ɣ-d-yekkren. Mkul aseggas nettruḥu-d nettẓuru, ama deg yiḍ, ama deg wass. Lḥemdulillah, lɣaci ttruḥun ttuɣalen akk sagi s lferḥ. U ncallah ttruḥun-d, ttaken lweɛda, ttawin ddeɛwa lxir. U ncallah ad tdum les coutumes-agi-nneɣ, ad dument akka i lǧil ad d-yelḥun sya ar zdat. Tuṭṭfa deg wansayen iqburen, ansayen i d-ǧǧan imezwura, d abrid i ilaqen ad t-ḍefrent tuddar anda bɣunt ilint, imi d ansayen-a i yessawaḍen imezdaɣ n yal taddart ad ṭṭfen di tjaddit, nnif, lḥerma d yidles-nsen.